Ngasisu mahausagunna sana leibak story collection na mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna leibak leigi suningdaba nupa chauton. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamjari. Mayam punna taminarasi. Wakhal nungaibanara kaino masak phajathoini kaine ase. Leibak le wa nganglakliba maikei adomda yingli. Ingangakna harauba khonthokta hairi. Haima hingsabi lao sango. Nangna haidrasune aina dum sanglaktabu leiri bema. Asi hairaga nabi leisabi adu leibak legi manakta changsilai. Leibak lei mahaki mama nabi adugi pambong waida khubangna set launa amuktang tharaga hairi. Ngasi khakta lainine. Nahan makai kidawraga leike. Pau pikhibadi phanayamna kuire. Ho pau tabadi kuire. Lakpado aini hena lakningini. Pharak tabagi laktrini. Ngasi la ise chap manadro. Yare. Lao ahi kada layusi. Makhoi leibak legi kada changli. Lakliba ado leibak legi yamna lunatinaba marub liklani. Mahakti chahi 7-9 muksuri. Makhoi gi imong punna atoba sahar amada hongatuna leikhiba. Leibak lei luhonggadawre haiba pau tabada amuk hana khunda sida laklibani. Makhoi anidu changlaklaga leibak legi famungda famthai. Liklana mana pau hek tabaga lakpa yadabagi maram adu sandokna takli. Ima pabagasu haraubana nangi paudu tabada. Pau taba namitugi hek nonganbada chatlase haidana khanaba loirabani. Ahingduda ekhoi pabagi thabak maphamda thabak kairakpagi amuk isen jenare. Aduna lakpa yadabani. Hauzikti khara phaure. Noi kona lahauro ai hana chatle haidana nangina nakta ai hana chele isini bema. Thabak tubu kamaina tawrage. Kisu tawrida. Aduda hek thatokpado nungaide na pabado lehaurabani. Kisu budi kaidida. Hangsitni haising pose yamna wali. As khanghaude ko matamse. Ngarangda oirawainingi. Nanga egana noi zakhumda amu chaksa ekhoi zakhumda amu saksa tawdana chendana chakcha rakhibado. As yare nong phadok laklagane pukning nungsibawa yamna nganglakanuda. Hoise yari tosi ado nangi se ai ke piu haino nangwanda hangi haidana aise hauzik phawba karimata silangdribani. As kharibu pidawrige yamna zawbaga pirakano se leiba noigi di phaido leitaba ina hayengwai nangida amuk hanba ngamoidaba potkadi amda pibirakanu ko. Hone nangwanda kaisu hallo hairu yibema oidaba wado khara ngang karino oirodabra haisibo. Yare hek lakpaga warida chatlaga leire nafinaranga da hongdo law cha isinga charaga ne phasana sanarasi warido. Asi haina liklana hongdoknaba phi puthoroktumna pirei. Likla supi hongdokna machinda hairi. Ima khoide thongan chalakpada thengnare wariga sadana amuk leithura potnida. Nangina naktana ikon khona janglaini. As phiga hongdokpasidi jakse khanglam heklam lakpra kinum dawre lao jahana da jaruse khanglam heklame. Asi hairaga leibak leibo chingduna chakhumda pusinkhre. Makhoi ani chaktu saminai. Kuina unarudraba matung unaba aduda wari sabada pukning nungsiba matang yauduna ngaihaksu amuk kapminai. Haizingpot hangsitni thabaknasu khurak hangde thabaksu lepte. Asamna haizingpot namit yoksilakle. Napama yumadusu ka hena nungairuba imung nate. Leibak leifhaigi imunga haifet adum chang manaba imungni. Haizingpot sureshinkre khanghaude lohongba yoksilai. Tawriba senliba mayam adu mayamgi oiba changda tawi ka hena sulangde watlubasu tawde. Leibak lei punsi lambi anauba ama haugadawre pumnamak nungai yaifaba oyo haiduna harauna nungaina nungsina thaujal kaya ama piri. Amaromda nungsiraba mama mapa machin manaw piklingaidagi leiraklaba yum mado punsigi oina thadoklani khanbada pukning nungsiduna amuksu hikapthui. Asumna lohongba namit ada harauna nungaina pukning nungsina nungsiba thaujalakta loisinkhre. Lohongbagi ahingi nonganba aduni leibak lei ngantana haugatli. Hek haugatbaga samsit paiduna imung manung wai sitpa hawi. Wai silingaida manem haugatli. Haima
ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯅꯨꯔꯥ ꯀꯣꯟ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯅꯥꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯋꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯔꯦ ꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯗꯕꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯐꯦꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯪꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯀꯨꯏꯍꯧꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯐꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯣ ꯍꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥ ꯍꯩꯔꯛꯎꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯛꯑꯒꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯅꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯆꯥꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯊꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯐꯦꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯍꯧꯏ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯧꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯎꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯀꯦꯔꯦ ꯃꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩꯁꯤꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯅꯥꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯤꯖꯤꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯅꯞꯊꯣꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯊꯣꯛꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯞꯄ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Nungaina paluko. Nako phawa chikana. Tongi punsida nungai efabada oyuko. Ngai haki matong mayam halasi haiduna kuilang lang na rei. Ngai haki matong makhoi hankre. Asumna luhongba nongan ba adu solution kre khanghaudi. Mangani zakau ba solution ki. Laibak le luhong ki ba tha ani henjilak le. Laibak le na zakhum da chak thongduna leiri jakhum aduda tombi famlaga yensang semli. Sese imana semli se asi oina hekta thongzillo. Hoi ima. Ibung oduna kadai de chakani hairamge. Khangdiye ima. Thongkalum da thokibani. Aiso kadai dano phajana haudre. Ma sune sumaina sum leibana di yaroine. Karino thabak ama toksinbana di phabani. Wa se amta ningthina tanagi tawbani ne. Danja aduda chawton chakhum aduda changlei. Chalore boima. Chawton sangsilaktuna phammi tombi masanapa da yenglaga khumlei. Loidri ne khara wali. Ayuksida kadai da mu chatlurino nangbo. Aswaida haife sum thuubanida. Ima se nangka wari amata sage tawbani. Kay wari no ima hairo. Kay matangino. Nang se sumaina sum leibadi yaroine. Karino tawba yaba thaba ama yengsilaga tawdrabadi kamai tawni. Laikai da pangsat satlaga leibadunadi tungkoina satpa yaroine. Aisu khangima. Adubu kari thabang noina tawdusibu. Tawba yaba ama yengba taridana. Makhagi nang tada manggol jaw hoina. Yum saba satpado. Nang su satlagero. As kaidino da. Moigide yum thadolaga pangsat satpani. Adusu matam kaktabi. Ai talida yum saba kaino. Yum da leiba pamlagana upu kanglol chanbagi thabak to yarodana. Ima atopa ma hairo kedoge. As ayuk nongalakpadagi hawalaga chalaga namitaraga halakpa thabak to natradi atopa thabak amta leitrobo. Tombi masanupada onsinduna hairi. Adudi nangna tawba pamliba thabakse karamba makhangi thabakno. Aisu khangdeda. Swai anapada leiba sum yumdagi adum suba yaba ama pami. Lebak le sanariba wari adudi tari adubu wadi amata haide. Magi tafum thokpa tawraga leiri. Tombi na masanupada amu hairi. Yengoi. Swaida leiraga suba yaba. Nupagi oibat natay sabat thabak amata leite. Nang na yum thadolaga thabak subat talle hairasunya. Upu kanglol chanbagi thabak to adu oina tawro. Os adubu kamai tawdunai ma. Chawton lasi hairamaga hogalaga adudagi thokre. Tombi lauduna lehawi. Adu natrabadi natai saba thabak amata leitene nangbo. Nangbo adamaina sum leiba yadawribrane tawribadubo. Makhol adu khajik amuk taptharaga. Haujipu angang masadumna hek ngang nei ne asibo. Leibak le wa amata haidana thabak loishili. Leibak le su chawtona adum leibadi yadabanina. Magi nupada hairi thabak to amadi yengsinaba tawse. Sumaina sum tawradi imungse sum puthakhrani. Aisu khangine. Aisu wakal loina taribanine. Thabak to aisu thirini. Kari thabak noina hausu tawdusibo. Imungi phibam se yenglaga matam kharagi oina aphangba ama tawrase. Khara leiraga hena khudong saba ama laklaga hongdoklasu yagidawrage. Adu boba kari thabak noina tawdusi. Yum saba satpado nongaitri hairasu. Upu kanglol chanba satpadudi ihai keino. Khunsidagi nathandasu nate. Chatuise atopa miso adum chali. Noina engonda thabak ama hekta hayo. Adugane madugi thabak to. Adu khukti engonda panbirakano. Lebak leina phana hairabasu chawton tadi. Nongan badagi namitaba phawba wakhal khalini thabak thirini haiduna adum leiri. Adumna adum leirabanina imungi fiyom khajik soksilei. Tombi masanupa na mana haibawa tadabagi imungi phibamda akaiba lakpa aduda saukhibana nongmadi masanupaga yamna sathina khanarami. Nangbo hausibo angang masaraba ha. Nangbo sitaw haidana khudom bisna thillaga taklaga leikigadra haibane. Nasana su kitang wakhal tawa yarabani ko nang. Karino ima aini kedorge. Aina kayang wakhal tadrage ba. Imungi nongmagi oiraiba phibamse nangbo karimata udraba ha. Natraga uraroi haidina usinadiro. Uye aisu loina khange. Adubu karino in tawdusibo. Chawtongi masigi wahaisi oire tombi mana thamoi chakpasi. Thabak ama hairi yade. Ama haire tali hai. Imungsina nongmagi phibam soksi leiba. Tungda wahaudusi noini ko noi wakhal taw noi.
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯍꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯗꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯔꯛꯂꯁꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯛꯉꯟꯒꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯀꯩ ꯆꯥꯁꯤꯟꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯁꯨꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯝꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯦꯠꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯅꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯟꯅꯍꯜꯂꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯍꯜꯂꯦ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯨꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟ ꯊꯥꯔ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ
Leibak Leisu Kazik Laptok to Nati. Mina, Mushi, Mona, the kind of song dinner. Mushman, Coupok, Tazinamazi. Leibak Lewa Amata Sungang Bangam Zetana lady. Tanja Adra Tombi Hawali. Leibak Le to regulate and Baduda, Leibak Libo Hawat Biduna. Bima, Sopronambo. Soktiba. Tombi Asabu Pateraduna, Losiladuna, Chowton the Hari. Hayang Pazana Wari Sarasi. Nang near, Kitang Tunas and Crosala. Chowton, Tuki Badudagi Hawatri. Oh, Ima. Let's say I'm put the banini age. Tombi Masabu Hogali. Yare, Nang near, am the Sankrola. A sea hider a Chowton Buchin Kalaga, Pamung the Man Cray. Leibak Leisu, Matunga the Makine, Chowton Butuman Krabatunda, Tombina. Ibima. Nang Saksaram Kiroine. Lawla, Ima Sangbigi. Chak to Kersa Silola. Charigima. Chak Lamba Powtry. Yadi, Ima Sangbigi. Lawla. Manim na dum na haiba aduda Leibak Lei, Jakum the Changli. Leibak Lei na Chak Zaraga, Tombina Nakan the Fami. Tombi, Mamodo on Sindo na Hangli. Kari awat apale ginangbo, kari hapa ugya. Yarani daima. Tombi sor amatap na kitang sang na hondoi. Ngay hak tumina layraba matungda Tombi tap na hairi. Ibungosi. Mapa na una kaine. Ay nasu, mapa na una kaine haidana. Kara kethok na yuri. Ay na warak pa may amdo. Isa sibi kanghaloi haidana. Mamangda awaba pumba ay na lot kibani. Pungkak Zaurapada, Masung Mamana Basindi, Tabak Subatsane. Adubu, Aigi Izadi, Makoyi Marakta in a Yahan Kitty. Aina Soibani. Aina Mabu, Awaba Masak Kanghandaba Aduna. Ngasima wanda hotnaning ba powdriba. Masagi Matauda, Masana Kangjiba Pumna Maxi. Aina Mabu Yolk Bada Soikre. Aduna ne, Yengway, Punsi Lambida. Awaba thingadaba mina kuina sangna punsi lambi chatpa ngamloi awaba thingnadrabasu madugi sainado masak khangbase mathau yamna tai pumnamag ase aigi isa asidadi ai kari amata khanghan khidre leibak le haifam khangdana tamina le tombina amuk tapna makhatari charu charu leibak le su saba loisile asigi matung phamungda changnare Leibak Lei na kada changlapa matamdadi Chawrena do isi sina tumduna leirami. Leibak Lei su tumthanaba hotnakre. Mathangi namitni Leibak Lei di hanagi hana nganna hogatuna thawa ingkhang luisili. Tombi su hogatuna imugi thabak mateng pangli. Nungsa kharak kanna sarakpa tanja aduda Chawton hogulei. Makok adu chikpana makhutna namlaga hogulei. Leibak Lei na Chawton ubada changsinduna hanglei. Kari tawrage Koksi abo Chawton haifetamak yenglamlaga wa amatangang di nakanda leiriba phampham maduda khazik sangsinduna phamkhri Leibak Leisu Chawton gi nakanda phamtharei koktubu yamna chiklabro ayengise asi haiduna yenge tawbaga Chawton hawatkhri Leibak Lei tumina yengduna lehawi Chawton mamada onsinduna ima ai irulu rukhige ai gi chakto amta thiramu ai khut sangde ne ibe mata hayudana Adubu Chawton kaisu khumlamdre iru naba tawkhri Leibak Leisu sanariba wari du tabanina Chawton gi sak thidoktuna thami aduga sakhum aduda phamlaga leiri Chawton su sakhum da sanglaktuna chaksa bahawi Leibak Lei wa amata ngangdana Chawton na sabadu yenglaga leiri yensang watpaduda Leibak Lei na hangli yensang do khara ba ura Chawton khumlakti Leibak Lei yensang khaidokpa leiriba adudagi Chawton gi insang ado khara hapire khanghaude Chawton khujai de yauribe ising aduna makhutu bukham aduda joro joro haijillaga makhut hami aduga mapalda phu hawatuna thokre Leibak Lei sumatung haifet ine Chawton thongalom da thokre Leibak Lei wa amata haibangam haudre Tombina saksaram dai da hangi ibungodi chak sakrabo kadai da umlei kraba chakrima thongalom da thokhi kadai da noti hairam di phare phare nang su sak tu jar Leibak Lei chak sa sin namba hone chaba iya ya di
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯍꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯤꯇꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯦꯅ ꯂꯩꯖꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯤꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ 9 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦꯅꯦꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯩ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯨꯋꯣ ꯅꯣꯝꯃꯣ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯛꯇꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯕ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯣꯡꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇ ꯇꯥꯔꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯈꯣꯟꯒ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯇꯨꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯀꯟꯅ ꯏꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯊꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯀꯣꯡꯈꯠꯄꯤ
ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯏ ꯍꯥꯊꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅꯩ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯗꯝꯗꯝ ꯐꯨꯗꯩ ꯍꯦ ꯁꯤꯒꯩꯖꯟ ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯧꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯦ ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯥꯎꯏ ꯈꯣꯡꯏ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯎꯄꯨ ꯆꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒꯦ haiduna haibani adubu chawtona makhong paiduna haijakiba aduda leibakleibudi thanamle liklana laktuna chawton bu thina nganglami chawton wahai amata haiba ngamkhidabani pumnamak ada leibakleidi changkhide angawbi amagi matogum leikhibani tombi amadi chawton changduna leibakleibu seba tawri matam phana sangna hokre leibaklei phana yamna phagatle mirak tin bahore wangang bahore chawton su thabak chali tombi su mamauga nuksinana lei bahore chahi mari gi matung leibaklei amuk khana machanapi ama poksakhi masa ama poglakpada hanagi awaba mayamda khara hanthakhrabo hekningi machanapi adugi mamingna sinthangambi tholami asum dauna chawton wakhal taduna imungi oiba magi mathong masak khangna tawki magi nupigi amadi majanupigi maning thunghana bohonaki tombi amadi leibak leisu nungsinana angang nupi masa sinthangambigi kumhai yengduna makhoi punna nungaina pankhirami